Pemirsa, 4 rumah milik warga di Kabupaten Tuban ludes dilalap si jago merah Senin kemarin. Sementara sebuah rumah berhasil diselamatkan setelah warga bergotong royong memadamkan api dengan alat seadanya. Api berasal dari lemari es yang mengalami konslet akibat terkena tumpahan bensin sehingga lemari es meledak. 2 orang mengalami luka bakar. Inilah detik-detik kebakaran rumah yang terjadi di Desa Rayung, Kecamatan Senori, Kabupaten Tuban. Warga panik berhamburan keluar rumah dan mencoba memadamkan api dengan alat seadanya yang dengan cepat melahap seluruh isi rumah. Kejadian bermula saat Mutika, pemilik rumah sekaligus toko, sedang mengisi botol bensin. Namun karena kurang fokus, bensin penuh dan meluber ke lemari es di dekat tempat pengisian bensin. Naas lemari es tersebut konslet dan meledak sehingga api dengan cepat membesar dan membakar seluruh isi toko yang menjual LPG dan bensin eceran tersebut, serta merembet ke rumah warga yang lain. Akibat kejadian ini 4 rumah terbakar, 3 rumah ludes terbakar masing-masing milik Mutika, Tarom, dan Sinta. Sementara 1 rumah mengalami kebakaran 50% yakni milik Giswati. Selain membakar rumah, 2 orang mengalami luka bakar yakni Mutika dan Barsih. Karena jauhnya lokasi kejadian dengan pusat kota, pemadam kebakaran baru datang setengah jam kemudian. Petugas memadamkan sisa api dan memastikan api tidak menyebar ke rumah dekat lokasi kebakaran.